Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и? Лапка юрӗ лӑпкӑн ҫутӑр-и? Вӑл тата хӑҫан ҫапла ҫӑвать? Пирӗн чӗресене тасатать. Ак кӗҫех ҫитес ҫурхи кунсем. Кайӗҫ ирӗлсе лапка юрсем. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и? Лапка юрӗ лӑпкӑн ҫутӑр-и? Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и? Ҫав кун ӗнтӗ вӑл вилнӗ кун. Халӗ темскер эп килте ӗнтӗ ачасемпе ун чухне ачасен ҫывӑрма вырттарап кӑна ачасем пӗчӗк ир хатӗрлеп ӗнтӗ вырӑнсем ҫывӑрма вӑл вуннӑмӗш сехетре пулчӗ вӑл Сцена ҫинче Сцена ҫинче вуннӑмӗш сехетре. Халь Вася шӑнкӑравлать. Вася шӑнкӑравлать и мапрать Вася. Сассипе чё-то деп лайӑх мар япала калаҫаймасть тетӗр. Вот и чембек чембек. Тухӑнтӑм та и вӗҫтертӗм филармони, халь филармони ҫуртӗнче. Концерт Малина Ага. Вара сен мен коридорда выртать вӑл, витсе хунӑ Вара темскер, может быть, деп темскер приступ кӑна мар-ши тесе вообще чем вара уҫса пӑхрӑм та питӗсем хоп-хура вообще тром татӑлса кайсассӑн ҫын ҫам пек мӗн тӑвать хуралса каять ҫинчех хуралса каять эп ҫитнӗ ҫӗре шур шур костюмпа мӗнпе шап-шу и вот ҫам пек выртать вара в общем все все вилнӗ в общем унта уже ним те тӑваймастӑн вара кайран тӑванӗсем пухӑнма пуҫларӗҫ ҫам пек ҫам пек ну питӗ мӗн. Вара историн те кам пӗлмен, вот пӗлмен сцена карас чухне Малинсен концерт ирттернӗ. Филармони. Филармонинче хӑйсен ятарласа Мишӑна та чӗннӗ. Но Миша маларах вот чирлекелесе вӑл. Ун Калама юрать вот улттӑра каҫхине халь пирӗн уроксем пӗтрӗҫ-ҫке-ха, и Миш, что случилось сегодня? Мӗнлерех теп те. Ой, чё-то тет. Ну и все, вот ҫав улттӑ улттӑсенче ну, тӑват иртсенинче Миш теп, а все-таки ҫавӑн чухне темшӗн каларӑм, Миш теп, эс чӑн-чӑн ҫын вӗт-ха теп, ҫав, ҫав сӑмахсене эп каласа ӗлкӗртӗм. Интересно, эс мӗнле мӗнӗнте пултаруллӑ ҫын, эп сире вот сана на самом деле чӑн-чӑн килӗштерсе кӑмӑлласа темӗнте. И вара тет, темскер мӗнлех йывӑртарах ӑна вара тухрӗ те, тухрӗ те ҫав институт мӗнӗнче, юрин мӗнӗнче ӗнтӗ хайӗ. Пӑртак пӗшкӗнсе ларчӗ ҫав тӑчӗ те, вара тӑчӗ те, вот ҫавӑн хыҫҫӑн вара концерта кайнӑ вӑл. Унӑн чухне, ун чухне йывӑр пулнӑ. Маларах та чирлекенсем вӑл, чирленӗ концерт пулнӑ та, по-моему. Больницӑра выртрӗ вӑл. Выртрӗ, вот выртрӗ. Выртни пӗлеп, ҫав И вара Курса Малинсем каласа панӑ тӑрӑх, эпсемпе тоже калаҫнӑ. Вара ҫам пек, ҫам пек, ну ӗнтӗ хӑй каланӑ енчен те концертне лартатӑр пулсассӑн мана обязательно чӗнӗр тенӗ пек. Но вӗсем ӑна пӗлнӗ. Питӗ юлташлӑ пулнӑ. Пӗлнӗ вӑл чирлени вара Миша, но эс чирлен вот мен чӗнесшӗн чӗнесшӗн те мар сана тесе как вот, ну ху каланипе, что енчен те лартатӑр пулсан мана чӗнӗр концерта обязательно пырап тесе. Вот ҫавӑнпа кана калапӑр. Но килмесен те, килмесен те сан пӑшӑрханмастпӑр эпир, в общем-то. Сывалан тепринче пыран тесе. И вара вот ҫав вара вӑл ҫук тесе калать, мӗнле пымасть. Все обязательно пырап. Обязательно пырап, вара вӑл пынӑ. И вот ҫынсем каласа пантӑр ӗнтӗ, питӗ халӑх питӗ вӑйлӑ кӗтсе илчӗ ӑна, питӗ вӑйлӑ ӑсатса ячӗ. Оваципе прям. Ӑна вӗт-ха ҫырса илнӗ. Эпир калам Валерий Михайловичпа ҫав ҫырнине, мӗнле юрланине, мӗнле улшӑнусем питӗ ҫинче пулнисене пӗтӗмпех пӑхса лартӑмӑр ҫав видеоне. Вот, вот ҫак кунта уже тет, что-то мӗн чӗрепе мӗн сисет вӑл, ну кӑтартмасть, юрлать еще. Вара вот кам ӗнтӗ Казаков каласа пантӑр, ҫук юрланӑ чухне мар, вара вӗсем юрласа пӗтернӗ, халӑх. Вообще оваципе ӑсатса кӑларса ячӗ тет. Вара вӗсем тухаҫ те Пурӑнӑр-ха тӑван юрӑпа. Мен Лестница площадкӑна тухса лестница мар, унта мен Диван пур коридорта, унта, унта диванчик пур унта. Диван сак лартса хунӑ ҫак сак ҫинче вара туртса кӑна ятӑмӑр тет. Ага, Туртса, вӑл раз туртса, кайсан туртса кӑна ятӑмӑр тет, темле тет, раз тет, ӳкрӗ тет сразу тет. Комбайнера пулсан? Казаков, Казаков. Казаков. Директор Ҫук ӗнтӗ Казаков мӗн? Сергей мӗн? Сергей Хореографпа. Вара кам хыр, хыр, ну как раз это площадка. Площадка. Ну, е казак мамада пӗрремӗш шӑнкӑравланӑ. Хитмесере он даже куҫ уҫӑ, хӑрах куҫ уҫӑ. Ну, хам алпа хам куҫ хупрӑм та. Ну, пӗри хупӑ, тепри уҫӑ. Ну, хам пӗр кӑлӑхне хам хупрӑм. Артистическим журналистом? Ҫук, площадкӑра ҫавӑнта. Вӑл вырта шап-шарӑ костюмпа да. Пока ҫавӑнта пулнӑ. Ну, тут малый Вот ҫав шап-шар костюм мар. Ага, радио телевидение хӑй вӑхӑтӗнче пире мана кӗпе, она костюм ӗҫлесе панчӗ, чтобы Азамат Кебера, а вот Азамат Кебера ҫак концертсене ертсе пымашкӑн ӗҫлесе панчӗ пире. Ун чухне кӗмӗл сасӑ ҫутӑнчӑк, тух Азамат Кебера пуҫласа, Игорь пуҫласа. Вот вара унта, унта тата истори. Эп 45 ҫул тултарнӑ чухне вӑл манпа Эп ун юрӑсене нумай юрӑсене юратап, юрласа пӗрле ҫав таҫта пулмалла ман ҫав шыраса пӑхмалла ҫав фотографи пӗрле пӗрле юрлани Тата ҫакна каласшӑнччӗ. Пытарнӑ кунне хай пирӗн театрта вӗт хай эпир пытартӑмӑр хай. Халь пурӑнар-ха тӑван мане юррине ярасшӑнччӗ. Ман карӗ ҫичӗ вот хам та сисмерӗм. Ҫичӗ хум урлӑ ҫам пек ҫам тата та килеп тесе. Ҫичӗ тинӗсле ҫинче. Ҫам пек юрӑ карӑ, карӑ хӑйӑх ҫам пек карӑ пӗлетре. Эп эпӗ ҫав мӗне ӗнтӗ пурӑнар-ха тӑван юлташчӗ. Авалга тепӗр ҫичӗ ҫулта эп килеп ҫам пек тесе мӗн ҫав юрӑ карӑ. Господи деп ҫам пек пулчӗ. Ҫичӗ тинӗсле ҫинче ешерет тӗнче. Аха, питӗ вӑйлӑ юрӑ вот ҫавна. Вот ҫавна манса кайрӑм. Эпир вот ҫав вилеччен маларах ҫав пек тем кабинетӗнче чухне ларатпӑр. Вара мен пире ҫам пек каласа юлташсенче хушшинче ҫак тет. Валерӑна тет ан пӑрахӑр тет. Вот ҫам пек вӑл темскер те. Вӑл ашшӗ вырӑнчех пулнӑ Валерӑна. Хатӗр пулнӑ фактически вӑл тет ҫемҫе ытлашши ытлашши ҫемҫе те ӑна ӑна тет ан пӑрахӑр. Валерий Михайлович вӑл Михаил Михайлович ашшӗ пек ашшӗ патне пынӑ пек пыратчӗ. Вот, ну вот ҫам пек вот. Валера, Миша был пурӑннӑ пулсан Валера пурӑнать. Пурӑнатчӗ. Мӗнле проблема пӗтӗмпех Миша патне пыратчӗ вӑл. Вот видишь, мӗнле пулса Вот, вот. Ну, давай. Мӗн Юрий, господи, вот Юрий Эпир Мишӑпала Михаил Михайловичпа 71 ҫулта Канаш военкоматӗнче тӗл пултӑмӑр ӗнтӗ. 71 ҫулта пире ҫара чӗнсе илчӗҫ. Ун чухне пирӗн кивӗ казармӑччӗ, йывӑҫ казармӑсем Канашра. Халь ҫӗнӗ военкомат унта. Вот. Тӑватӑ кун ҫӗр каҫрӑмӑр. Палатӑнче тенкӗлте. Илсе кайрӗҫ пире Златоуст хула ҫумне Европӑпа Ази хушшинче самый вӑрмансенче пирӗн чаҫӗ пулчӗ, ҫар чаҫӗ. Вот икӗ ҫул служить туса килтӗмӗр. Пӗрле служить туса пире кунтан Чӑваш Енчен 30 каччӑна илсе кайрӗҫ. Ну, шутламан Мишӑн пек талант тесе. Миша вон искусство, культурӑпа, эпӗ жилищкӑмпа хозяйствӑпа пӗтӗм ӗмӗрӗпех ҫанта ӗҫлеп ӗнтӗ. Вот, шутламан. Ну, халь астумасть Мишӑпа мӗнле тӗл пулнӑччӗ эпир ӗнтӗ. Ну, кайран уже концертсене ҫӳресе пӗрмаях. Унта ун кабинетне пыраттӑмӑрччӗ, вот ҫакӑн пек коллективпа пуҫтарӑнаттӑмӑрччӗ эпир это. Вот ун кабинетӗнче пӗрремӗш этажра самый. Аякри кабинетра пианино ларатчӗ унта, яланах хӑна хӑна туса яратчӗ. Питӗ гостеприимчӗ, ялан хӑна туса яратчӗ вара. Саламле тутлӑ пулнӑ. Ага. Вот ҫапла. Аҫта служить турӑ? Ҫак ӗнтӗ эпир Златоуст хулинче те мар. Мӗнле войска? Вот пӗлетри. Хам та ӑнланса пӗтмерӗм тенӗ пек ҫул хушшинче. Канаша военный учетный стола килтӗм. Пӑхаҫ ман военный билета. Что за у вас военный учетный стол теҫҫӗ ӗнтӗ. Смотрите те, пӑхӑр те ӗнтӗ военный билет ҫинче. Пирӗн петлица ҫинче пулса пропеллер та, якорь та, винтовка та. Вот. Внутренние войска, командировка ҫӳрен чухне СА, Советская армия тетпӗр, урӑх форма, хура погон. А хӑш-пӗр чухне бушлат, железнодорожный, чугун ҫул халӑхне ӗҫченӗсене улӑштарчӗҫ формине. Пире те улӑштарса пачӗҫ. А бушлатайӗнче форма айӗнче. Валерий Глебович, пӗлнӗ, что это будущий ЖКХна не начальникӗ пуласса. Ун чухнех сире хатӗрленӗ уже. Ҫавӑн пек пулин А бушлатайӗнче АКМС складной приклад была. Вот. Чугун ҫул тӑрӑх ҫӳрен. Эпир сопровождать тусан это мӗнсем ракетӑсем подводный лодкӑсене валли хулара Златоустра Миасра туса вӗсене, а пирӗн гарнизон вӑрманта ларсан унта хулара лартаймастӑн. Заправка, этил, кептил темскер ядовитые япаласем. Вот. Ик ҫул. Отпуска пулман, увольнени пулман пирӗн питӗ срок чаще. Вот. Эп пӗр ротӑра вӑл тепӗр ротинче пулса. Вот ҫавӑн пек. Тӗл пулаттӑмӑрччӗ ӗҫленкен чухне, Минстройра ӗҫленӗ чухне ӗнтӗ. Тата проводра тӗл пулаттӑмӑрччӗ яланах. Вӑл пересадка парать тоже вон. Альгеша дом тӑвап ходить. Тут лартап пек Альгеша. Вот. Ҫын ӗҫлес пать, чӑнах та. Пулса курман ӗнтӗ? Килӗнче пулса курман. Килӗнче пулса курман. Вот ҫавӑн пек Каран Валеркӑпа паллашрӑмӑр тоже ҫавӑн пекех. Жалко, конечно. Вот шутламан та ҫавӑн пек вӗт-ха тесе. Фотосем пур ман. Халь альбом ӗнтӗ хамӑр чаҫри альбом, целый альбом, дембельский альбом тепрӗнте. Паян пӑхап-ха ӗнтӗ эп ӑна обязательно. Унта пур ман, фотосем пур. Кассетӑсене, фото мӗнсене, магнитофон кассетӑсем леш, роликовый кассетӑсем те халь пластинчатый мар, ӗлӗк пул, ҫавӑн пек пулнӑ вӗсем. Вӑл подарить тунӑ япаласем те пур, парнесем. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и, Шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫуртӑр-и. Вӑл тата хӑҫан ҫеҫке ҫурать, Пирӗн чунсене асам парать. Кӗҫех ҫитес кӗрхи кунсем, Ҫӗмӗр тӑкӗ хӑйӗн ҫулҫине. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и, Шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫуртӑр-и. Камӑн сасси, видимо, Володя ӗнтӗ пуҫларӗ ӗнтӗ. Моряков пуҫларӗ. Камӑн сасси мӗнле калас, лайӑхрах тесе вӑйлӑрах тесе калас патин. Ҫӳлерех юрлама пултараҫ. Диапазон пысӑкрах может быть, да? Ага, вот халь Ҫавик пӗр юрӑ, тепӗр юрӑ, ку юрлать, ку юрлать, тепӗр. И кайран Моряков, ой, Моряков, Миша мӗле пачӗ, мен тесе. А кумпе куҫпа куҫне чарса пӑрахрӗ тилерсе. Моряковӑн тоже сасси вылеччӗ, куҫне чарса пӑрахрӗ. Ну, он вокалист, а хубайнист. Ну, ты дед силен, дед, ну, леш тоже. А его диапазон, ой, мань, диафрагма. А Мишӑна унта ҫитекен пулман. Вот и два раза алтытсах ҫам пек астӑвам. Ну ты силен. Вырӑс Манмалла мар ҫам пек ыр ҫынсене. Вот. Пӗр кун эп пасарта Гагаринскинче Володина куртӑм, вӑл радиокомитетра ӗҫлетӗнче. Вот. Ялсем тӑрӑх ҫӳрет. Егоров. Егоров, ага. Вара мӗнле те ӗлӗк тахҫан творческий вечерсем пулать чуть-чуть кӗмӗл сасӑ, да? Вот, конкурссем, всероссийский, республиканский конкурссем ӗнтӗ, кӗмӗл сасӑ. Ҫавна ма ирттермелле мар-ши-ха ӗнтӗ, айта тӑватпӑр, это, пуҫтарса яраппӑр тесе ӗнтӗ. Йывӑр япала вӑл хальхи пурнӑҫра йӗрке вӑл. Вот. Ну что ж, ладно, тӑвансем ҫам пек манмалла мар. Хамӑр юлташсене, ҫынсене манмалла мар. Хисеплӗ чӑвашсем, хисеплӗ тӑвансем, акӑ сирӗн умӑрта эфирта Людмила Кудряшова. Эпир тахҫан университетра пӗрле вӗренсе. Юрӑсем те юрлаттӑмӑрччӗ. Юратнӑ юрӑ мӗнлеччӗ-ха питӗ питӗ лайӑх юрӑ. Алекса мана кала-ха, мӗнле юрӑччӗ, мӗнле ячӗччӗ питӗ питӗ лайӑх. Уна мухтаҫ ыттисем те. Халӗ астумастӑп. Уна Людмила Семенова юрлать-ха. Ну, вӑл... Сан юрра юрлать тоже. Да, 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 да. Атте килӗ. Сӑвви Анатолий Смолин. Анатолий Смолин ман вӗт-ха вӑл ентешлӗх. Куславкка районӗнче чышлам, эп чышлама вӑл юнашар ялта. Эпӗ кӗвеленӗ. Питӗ лайӑх юрӑ. Ӗнтӗ эсир Семенова Паян ӗнтӗ асӑнмалли кун. Ҫамрӑклах пӗлетӗп ӗнтӗ. Ача-пӑча мӗнле каламалла, ӳснӗ чухне пӗрле ӳсмен, паллах. Анчах та вот 17 ҫулта эп ӑна уже пӗлнӗ. Музыка училищине шкул хыҫҫӑн пӗтерсен музыка училищине Федор Павлов музыка училищине вӗренме кӗрсен Михаил Михайловичпа паллашнӑ. Вӑл, паллах, аслӑ пулнӑ пирӗн те, пӗр ҫичӗ-сакӑр ҫул аслӑ. Ун чухне вӑл авланнӑ ҫын пулнӑ, ҫемьеллӗ ҫын, эпир студентсем пулнӑ, ҫамрӑксем пулнӑ. Кайран вара вӑл Хусанти консерваторире вӗренме кайрӗ. Эп вара университета вӗренме кайрӑм. Кайран эпир унпа Чӑваш радиора тӗл пултӑмӑр. Музыка редакцинче пӗрле тӑхӑр ҫул ытла ӗҫлерӗмӗр пӗрле. Питӗ пултаруллӑ, питӗ маттур. Сасси тата лирика драматический тенор теҫ вырӑсла каласан. Питӗ хитре сасӑллӑ. Хусанти Хусанта консерватори вӗренсе пӗтерсен вӑл радиона килчӗ ӗҫлеме. Унтан вара эпир радиора музыка редакцинче ӗҫленӗ хыҫҫӑн кайран ӗҫлеме карӑмӑр училище культурине. Училище унта директорӗ Геннадий Чиркинччӗ. Эпир вара вокал предметне ертсе пытӑмӑр унпа. Питӗ пултаруллӑ. Юрӑ эпир унпа иккӗн дуэтсем те юрланӑ. Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ хитре арҫын, хитре юрӑҫ тесе калас килет. Питӗ кӑмӑллӑ. Ун юлташсем тӗрлӗрен-тӗрлӗрен мӗнрен мӗнле каламалла, ваттисем те ун юлташӗсем, ҫамрӑккисем те ун юлташӗсем. Питӗ пултаруллӑ, пысӑк чунлӑ ҫын пулнӑ вӑл. Ҫавӑн пекех ӑна пӑхса унӑн шӑллӗ Валерий Михайлович тоже ҫавӑн пек питӗ пултаруллӑ юрӑҫ, ҫавӑн пекех пултаруллӑ юлташ пулнӑ пирӗн. Михаил Михайлович та, Валерий, Валерий Михайлович та. Шел, вӑл пирӗнтен ирех тухса ирех кайрӗ, кайрӗ. Мӗнле каламалла, чӑн-чӑн артист вӑл сцена ҫинче пирӗнпе сывпуллашать теҫҫӗ чӑннипех те. Мӗнле каламалла, 16 ҫул каялла вӑл филармони сцени ҫинче юрланӑ хыҫҫӑн сцена хыҫне кӗнӗ те вара пирӗнпе сывпуллашрӗ. Чӗри чӑтайман, ӑна питӗ лайӑх кӗтсе илнӗ халӑхсем. Алӑ ҫупса, тӑвӑлӑн алӑ ҫупса ӑсатса янӑ. Мӗнле калас килет, ҫитмест ҫавӑн пек юлташсем пире халӗ пурнӑҫра. Итлекенсене ҫакна каласа парас килет. 16-мӗш, 17-мӗш, 18-мӗш ноябрьсенче, ноябрьте пирӗн унта питӗ хитре кермен пур училище институт культуринче. Ҫавӑнта пурне те чӗнетпӗр. Унта пирӗн Кӗмӗл сасӑ, Радуга конкурс, конкурс фестиваль иртет. Паллах, вӑл Михаил Семенова халалласа иртет. Унта пырса юрлакансене те чӗнетпӗр, унта пырса куракансене те питӗ хапӑл туса кӗтетпӗр. Пӗлтерӗпӗр тӗнчипе. Ҫапла пултӑр. Кӗтетпӗр. Ун пек хӑй майлӑ сасси. Вот ун пек ҫын маншӑн ҫуккӑ республикӑра. Вот чӑн-чӑн пурҫан. Ыттисене вӗсем мӗнле калас пулать, особенно. Халӗнчех вот асӑнтӑмӑр юррине. Хаҫа унта Володя Захаровне тоже унта мунчамӗсене мӗнле ырӑ юрлать. Мӗн тери мӗнле калас пулать. Ман мӗн пур чӑвашсене калас килет. Ылтӑн тӑвать. Манмас пур ун пек ҫынсене тесе. Манмас пур, конечно. Ҫынсем нихҫан та манма май ҫук. Май ҫук. Аса каларӑм-ха, питӗ тӗрӗс тунӑ ҫак фестивале конкурссем ирттереҫҫӗ ун ячӗпе. Ҫавӑн пек вӑл яланах пултӑрччӗ. Чӑсӑлса пытӑр вӑл, шкулсенче, коллективсенче юрласа, ун пек вӗренсе, ун юррисене юрласа воспитаться тӑвас. Ун ҫемҫе кӑмӑлӗ, ун мӗнле калас пулать, чӑн-чӑн юлташ унпа, унпа питӗ шанчӑклӑ юлташ. Унпа ӗҫе паллашнӑ пулсан ҫывӑхра каларӗҫ, училищӗне кӗреттӗмччӗ, ӑна чей ӗҫмелли унта мӗн.